Kunywa amazi neza byonyene bishobora kukuvura indwara 50 ata muti wundi ufashe. Kwicara mu mazi menshi canke kuyahonyoramo canke kuyaryamamo canke ukarambika hakurya igitambara cinitse mu mazi canke ukiyogesha amazi y'akazuyazi canke akanye bishobora kukuvura indwara nyinshi. Abafaransa bacise pomme d'amour. Itomati kandi zifise n'ubushobozi bwo kuvura indwara, na cane cane kanseri ya prostate ku bagabo. Itomati rero iyo ziriwe ari mbisi zicikwa ifungurwa muti. Indwara y'ivuduka rirenze ry'umurindi w'amaraso ni imwe mu ndwara zikunda guhitana abantu benshi muri kino gihe cacu. Iyo umuntu atagwaye aba afise ibipimo by'120/80, iyo ibinure vyabaye byinshi umutima uca utera cane. Umutima ni inyama ingana n'igipfunsi cawe upfumbase. Bimwe mu bimenyetso bikunda kubana n'umurwayi w'iyi ndwara ni nko kumeneka umutwe cane cane mu gatondo, uburitiro, kuva amaraso mu mazuru. Ibitera iyi ndwara mu by'ukuri ni byinshi nk'inyama, amata n'amagi. Kuvura iyi ndwara y'ivuduka rirenze ry'umurindi w'amaraso, fata salade igizwe n'ibitunguru bitukura bibiri, indimu imwe n'ibishishwa byayo. Abantu twese uko turi ku isi turemwe mu buryo butandukanye. Hari umugwi w'abasanguins, uw'abacolériques, uw'abamélancoliques n'abaphlegmatiques. Buri mugwi wose urafise imico myiza n'imico mibi. Abasanguins ni ba bantu bagira igishika cinshi, ni abantu bahindagurika nk'igicu. Abaphlegmatiques ni abantu batekereje, ni bamwe bakunda gutanga amahoro ico vyobasaba vyose. Ni abantu bakunda icubahiro, bakunda gutegeka. Ubushakashatsi bwerekana yuko mbere mu bacolériques havamo abayobozi beza. Ubushakashatsi bwerekana yuko umumélancolique ko adashobora kubana n'uwundi mumélancolique ngo bumvikane, ariko umumélancolique barahuza cane n'umusanguin canke umuflegmatique. Igitunguru gitukura gifise ubutunzi bwinshi cane. Gifise vitamine A, vitamine B, vitamine C, vitamine E, canke ukagiteka ariko ntugihishe cane. Ni umuti ukomeye w'indwara y'igitigu canke hépatite B. Muri rusange igitunguru kimwe canke bibiri ku munsi birakwiye ku muntu. Hari uburyo dushobora gukoresha igitunguru kandi tukavura inkorora y'akanira ku bana. Umushishito n'urugingo rw'umubiri rwakira ivyo kurya. Nubwo abantu benshi bakunda kuvuga ngo ngwaye estomac, ariko indwara z'umushishito ziri ubwoko bwinshi. Indwara z'umushishito ziterwa n'ibi bikurikira: kurya canke kunywa ibishushe cane canke bikanye cane, kurya agapiripiri, kurya buri kanya, gusomeza ikinyobwa ico ari cyo cose iyo uriko urarya, kurya ubwo nyene ugaca uja kuryama. Imiti ushobora gukoresha: ubwa mbere ufata akarahure gato kuzuye ubuki n'ibiyiko bibiri by'ifu y'urubuto rw'ivoka. Bazise umwami w'ibinyantete, le roi des céréales. Ubushakashatsi bwerekana ko buri mwaka isi yose yimbura itoni zirenga miliyoni 600 z'ingano ziribwa n'isinzi ry'abantu. Kuva Yosefu umuhungu wa Yakobo agaburiye Abanyegiputa ingano bari barahunitse, ingano zahindutse ikiribwa c'ibanze ku migabane yose y'isi. Iyo ingano uzinitse ukazirya zameze, zigira ubushobozi bwo kuvura amaso, ubugumba, diyabete. Gufungura tungurusumu intete ndwi buri munsi navyo ni ingirakamaro cane. Ni ukuvuga udutete dutatu ku ifunguro rya saa sita n'udutete dutatu ku ifunguro ryo ku mugoroba n'akandi kamwe mu gatondo. Twige kwivura no kwirinda, kuko kwirinda biruta kwivuza. Nshimishijwe cyane no kuguha ikaze ngaha. Ndagusaba guhora udusura buri munsi kuko tuzohora tukugezaho byinshi kandi byiza cyane. Urasabwa iki kugira ngo rero tuzohore tubana? Kiroroshe cyane, ni ugukora subscribe hano kuri Tumenye Kwivura, ukibuka kandi no gufyonda agakengeri kugira ngo ikiganiro cyose kigiye ko uzohora uba mu ba mbere bakibonye. Ikaze mu muryango wacu wagutse.